السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ في هاد la vidéo راح نوريكم كيما مدارين نعودوكم، نوريكم la qualité تاع les afficheurs اللي نخدمو بهم في les téléphones Xiaomi. Donc هذا un client جا عندنا، جاب لي un téléphone Redmi Note 5A. هذا على كل حال انا ما عنديش، جبته له sur commande. هاو l'afficheur تاعو كان فاسد، عاودنا له l'afficheur. Donc هاو l'afficheur تاعو، هاهو Redmi Note 5A Xiaomi. على كل حال هو هاي la qualité تاعو، donc هكذا la qualité. هذايا la qualité تاعو ماشي كيما Note 5 و 5 Plus و Note 6 Pro. هو اصلا دايرين afficheur متواضع في l'original متواضع. Donc هاي la qualité تاعو، c'est un afficheur HD، c'est pas un full HD. في l'original يديروه HD، c'est pour ça les. Donc هاي la qualité تاعو، هاي la finition. حنا هنا درنا له glace بال glace تاعو. شوفوا la finition تاعو كيش فينينه. هذا كلش. السلام عليكم، تهلاو في روحكم.